A bɔri ni yɛla. Chachi suhu maa, bia ka m bɔri mini a sunsuuni, bia ka m bɔra. A yi daa maani gbaai alikawule shɛli maa, di dini lee bala? M ma ka maa bi chaŋ, ka a mi lo bo paɣa pahi a zuɣu, di zaaha ti bi lan nya li. Bɔzuɣu ka a da chinchini na ni a ti ta? Ma yurili m-bali shɛli. Nyam ʒiri. Ya pula yuri m-bali shɛli. Ko naan zuɣu wedding chinchini ka a da n-ti ma maa. Ni chinchini maa n deei li. Ka biɛɣu bi neei ka alahi saafanim kɔbigi na nti kpe n-shee ni bɛ niŋ ma waazu ni a yɛn vola paɣa paɣa n zuɣu ŋɔ. Aya bo m mi sa o. A mi ti la m ma. Ni daa ʒɛri kpam wula ka a daa yɛli ma? A daa bee ma ni n ʒɛla kpam hali ni n ti leei fish ni a je. A mali alaafee? M mi la nyini n-kpuɣi puli ka a kana ni a ti yɛli ma ka n wa waa ka ti yɛn nyin kpe n-kpuɣi puli. Ka puli maa niŋ nyin suhupiɛlli ka nyin wa waa yiŋ dundɔŋ ka ta ka hihiri nya a she jɛrigu nyɛ a fa. A mi bi yɛn ti a je yaaŋa dama a ni wum la a yɛtɔɣa nyɛ ka suhupiɛlli n-di yɛn nyɛli zaŋ ti ma. Amaa di ti nyɛ a gɔn taari yɛra n-di saɣi n-di saɣi ŋɔ ŋuna man ni chaŋ. Ka daa yihila nyɛvili. Taali kana ti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa, yɛlimaŋli m-bala. O tuma hal gba nti labi ma tapaɣ shɛli nini ni neei neei la so na ʒini la. Naa zuɣu a bi niŋdi shee je n-nya. Gɔro maa zuɣu ka o sa dɔni. Wula ka a niŋ ma lala? Gɔro maa zuɣu ka a sa dɔni. Ya bira ka nyini, ya bira ka a yina. Eh, a bi labisi ma di yi shɛli polo na shee je n-nya. Ŋmɛmma! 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 Paɣasaribila dimsuɣula saɣiti ma, a bi saɣiti ma a ni ti ku ma. Ladies love n suhura saɣiti ma. Samara mi wa dam puuni yaa, to dam puuni ba yili ni ma yili yɛn chɛmi ka niriba pihinahi ni anu ka bɛ kpi o ma yili, ka niriba pihinahi ni anu ka bɛ kpi o ba yili. Balimini m bɔra paa, shɛli kam ka a bɔri ma ni taa, a zuɣu ni kom ba na kpaa, di ti dam ka ti zaŋ ti zuɣu yin kpaa. Yɛlimaŋli m bɔra paa, shɛli kam ka a bɔri ma ni taa, A zuɣu ni kom ba na kpa, di ti dam ka ti zaŋ ti zuɣu yin kpa.